소체하는 시도 좋죠. 때려치다 하는 거. 때릴 때 돼야. sallivuse ajast on saabunud maha kõik, kes nii ei arva. Poiss on mul munepidi niimoodi peos, et kui piistad, siis maja lees ei raisk lenda. Kas te võitsite sellisel juhul öelda, et valija usaldab poliitikuid? Ma ütleksin pigem, et poliitikud ei peaks nii palju usaldama valijaid.